Monsieur Fam. Mawu ƒe lɔlɔ̃ kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe xamenɔnɔ nanɔ anyi kpli mi. Amen. Le tsitrenu míadzi ha 78 ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Debout, nous exécutons le cantique numéro 27, la première et la deuxième strophe dans le recueil Eve. Miva mikafu Mawu, nunyala kple ŋusẽtɔ gã, dɔmenyotɔ vavãtɔ, me si tɔgbi megali o, Mawu wɔa nu dzɔtsuwo. Ame ka axe mɔ na eƒe ŋusẽ gã si wòtsɔ wɔ nu nyuie sɔŋ? Ekeke dziŋɔli me abe agbadɔ ene, etsɔ eƒe numenya ko wɔ xexe blibo la xa 78 ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Mía dziwo le tsitre nu. Viva mikafu Mawu, nunyala kple ŋusẽtɔ gã. Dɔmenyotɔ vavãtɔ, esi tɔgbi megali o. Mawu wa nu dzɔtsuwo, ame ka ahe mɔ na eƒe ŋusẽ gã si wòtsɔ wɔ nu nyuie sɔŋ. Kekeke dzi ŋɔli me, abe agbadɔ ene. Etsɔ ƒe numenya ko wɔ xexe blibo la. Ŋusẽ katã ye dɔwo kpekpeɖeŋu tɔtua gbɔwo. Dɔwɔwɔwo katã le kafuwò nya Mawu gã. Miawo hã míekpɔa dzidzɔ le kafuhawo dzi. Fofo dziɖula gã, wòe kpɔa mí katã ta. Elabene wò dɔ dzi, wò ŋu míeɖoa dzi ɖo. Ame si le xexea me kple menuwo ɖe asi. Mi dukɔwo, mikafu mia Mawu la, eye mina eƒe kafukafu naɖi woase. Eya ame si lé miaƒe luʋɔ ɖe agbe, eye meɖe ke le miaƒe afɔ te o. Oo, Mawu, elabena edo mí kpɔ eye nèlolo mí abe ale si wololoa klosalo ene. Ètsɔ mí ɖe dɔme eye nèdzra mí ɖo ɖe ali dzi na mí. Èna amegbetɔ nɔ míaƒe tame. Míedze dzo kple tɔme, ke nèɖe mí ɖe go heyi ɖe ablɔɖe me. Matsɔ numevɔsa ava aƒewò mee, eye maxe nye adzɔgbeɖefe. Siwo do tso nye nuyiwo me, eye nye nu gblɔ le nye hiã me la na wò. Matsɔ alẽ damiwo asa numevɔsa na wò, akpe ɖe agbo ƒe dzudzɔ lilili ŋu. Matsɔ nyitsuwo kple gbɔ̃tsuwo asa vɔ na wò. Amen. Mianɔ anyi le anyinɔƒe. Míaxɔe ɖe edzi kple xa 503 ƒe kpukpui eve gbãtɔwo. Nous chantons le cantique numéro 505, les deux premières strophes. Wò Yesu ko nɔ nye dzi me le agbe kple ku me ke. Ŋutikɔkɔe katã na nye nye ɖela Yesu tɔ. Nu vɔ̃ gbe si medze si la naganɔ menye o, elabe ewua gbɔgbɔ si Mawu tsɔ de menye. 503 ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Yesu ko nɔ nye dzi me le agbe kple ku me ke. Ŋutikɔkɔe katã na nye ɖeɖe la Yesu tɔ. Nu vɔ̃ gbe si medze si la naganɔ menye o. Ila be wòagbɔgbɔ si Mawu tsɔ ɖe menye. Suetɔ ke si me wɔla yɔ fu kple dada sɔŋ. Yesu lɔ lɔ yɔ menye nye dɔ ayi dimi. Ɖokui lɔlɔ si le menye aƒetɔ ɖe ɖana. Eye na wo lɔlɔnu ko nayɔ nye dzi me ke. Mina ne míado gbe ɖa. Oo Mawu ŋusẽkatãtɔ, Mawu dɔmenyotɔ kple amenuvela, Mawu ametakpɔla kple ameŋudzɔla, bubu edze na wò. Kafukafu edze na wò, ŋutikɔkɔe edze na wò. Le wò amenuvevedɔ yiwo katã nèle wɔwɔm le míaƒe agbe me, le míaƒe srɔ̃ɖeƒewo helé mí ɖe te le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. Aƒetɔ, míenyae be ne wò amenuveve de le eme, ne wò ŋku dzo le mía dzi la, mímanɔ teƒe ya o lo. Elabe le gaƒoƒo yawo me, edɔ manyata ɖe yi ke do le xexea me ele nu gblẽm ŋkeke yi ŋkeke. Gake wò amenuveve si le mía dzi. Nèkpɔ mía ta le kɔsiɖa ɖeka ƒe mɔzɔzɔ me. Aƒetɔ, míeto ɣeyiɣi sesẽwo me. Nɔnɔme sesẽwo do mo ɖa le míaƒe agbe me gake mègblẽ mí ɖi o. Nèdzɔ mía ŋuti, nèkplɔ mí kple wò ŋusẽsi. Mawu xɔ akpe ɖe esiawo katã ta. Aƒetɔ, eyiwo katã nèwɔ na mí la, kawo mía míewɔ be míakɔ do dzidzɔ na wò? Nu vlo ko míewɔ lo, nu maɖotawo ko míegawɔ, agbe vlo ko míeganɔ. Gake miawoe nye ame yiwo ke le mía ɖokui yɔm be Kristotɔwo, Mawu viwo. Aƒetɔ, ŋu le mía kpem le gaƒoƒo ya me ɖe nu yiwo katã míewɔ le kɔsiɖa ya me ta, elabe míeda wò se kple wò ɖoɖo dzi. Míegbe wò sewo dzi wɔwɔ ale be mía ŋutɔ míelé mía ŋutɔ ƒe mɔ tsɔ ale be míegblẽ keŋkeŋkeŋkeŋ. Gake Mawu, le amenuvee sia me míegado ɖe ŋkuwò me kple kukuɖeɖe be nàlé avu le mía kpakple wò dome, Mawu ŋusẽtɔ, Mawu dɔmenyotɔ kple amenuvela. Aƒetɔ, ne ègbe mí la, ame ka gbɔ míayi? Ne ègblẽ mí ɖi la, ame ka axɔ na mí? Eya ta míeɖe kuku na wò le gaƒoƒo ya me be, ɖe mɔ be wò ʋu maɖifɔ, eʋu dzadzɛ yi ke dza to Kristo ƒe kabiwo me la, naklɔ mía ŋuti keŋkeŋkeŋ, nakɔ mía ŋuti ale be míazu ame dzadzɛwo le ŋkuwò me, ale be míaƒe vɔsa ƒe veve xelixeli nava gbɔwò. Aƒetɔ, eyi ke nèƒo mía nu ƒu ɖa, míedi be míada akpe nɔ, ado wò ɖe dzi, atsɔ mía ɖokui agblẽ ɖe wò dzikpɔkpɔ te, ase wò nyawo. Mawu, èdze wɔnawo gɔme vɔ xoxoxoxo. Va ye dzi bena ne èwu nu la, míatsɔ míatsɔ bubu kple kafukafu ana wò. Ɖe mɔ be wò gbɔgbɔ kɔkɔe, nyateƒe gbɔgbɔ nyaxɔɖakɔ si ke ƒe ŋugbe nèdo na mí la, wòasa agba le mía me, wòasra to mía me, ale be wòado mɔ gbɔgbɔ mawo nuteƒewo katã bena míaƒe subɔsubɔ ya nanye subɔsubɔ yi ke me yayrawo nagba go le. Míebiɔ esia katã to mía Ɖela kple míaƒe avuléla Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitrenu, míaʋu apostolo ƒe dzixɔse me aƒu dzi agblɔ be, Mexɔ Mawu si nye Tɔ, Ŋusẽkatãtɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi se. Mexɔ Yesu Kristo, Mawu ƒe Tenuvi, si nye mía Aƒetɔ la dzi se, ame si ƒe fu wofɔ tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe me, eye Maria ɖetugbi la dzi, ame si kpe fu le Pontio Pilato te, eye wòhe ɖe ati ŋu, eye wòku, eye woɖi esi tsiẽƒe, eye wògafɔ tso ame kukuwo dome le ŋkeke etɔ̃a gbe, eye wòdzi ƒo, eye wònɔ Mawu Etɔ̃ Ŋusẽkatãtɔ ƒe nuɖusi me. Afi ma woagatu ava adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbewo kple ame kukuwo. Mexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi se, mexɔ Kristo ame kɔkɔe ɖeka, si nye ame kɔkɔewo ƒe ƒomedodo, nu vɔ̃wo keke kple ŋutilã ƒe tsitretsitsi kpakple agbe mavɔ la dzi se. Amen. Míanɔ anyi. Veuillez vous asseoir. Míase ŋkekea dzi gbeƒã ɖeɖewo. Emegbe míaɖe kuku na groupe musical be woakplɔ mí le aseyetsotso me. Egbe ƒe gbeƒã ɖeɖewo. Egbe kɔsiɖa dame wuiadrelia le ƒe 2022 me. Enye kɔsiɖa atɔ̃lia le Easter megbe eye mawunyawo yiwo mawunya yiwo ke le program dzi le egbe ƒe ŋkekea dzi wole ale. Gbãtɔ le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ me. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta wuiadrelia tso kpukpui blaeve-vɔ-evelia va se ɖe blaetɔ̃-vɔ-ɖekɛlia dzi. Evelia le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta etɔ̃lia tso kpukpui wuietɔ̃lia va se ɖe blaeve-vɔ-evelia dzi eye etɔ̃lia le nyanyuiŋlɔla Yohanes ƒe agbalẽ me. Yohanes ƒe agbalẽ ta wuienelia tso kpukpui wuiatɔ̃lia va se ɖe blaeve-vɔ-ɖekɛlia dzi. Eye nyati yi ke woɖe tso mawunya etɔ̃wo katã me le gbɔgblɔm be, Kpe ɖe hawòvi ŋu be wòake ɖe Aƒetɔ la ŋu. Kpe ɖe hawòvi ŋu be wòake ɖe Aƒetɔ la ŋu. Je disais tantôt, aujourd'hui nous sommes dimanche le 10 mai 2020. Les trois textes au programme sont les suivants. Le premier dans les Actes des Apôtres au chapitre 17 du 22e au 31e verset. Le second dans la première épître de Pierre au chapitre 3 du 13e au 22e verset. Et le troisième dans l'évangile selon Jean au chapitre 14 du 15e au 21e verset. Et le thème qui en est dégagé s'intitule Aide ton prochain à découvrir le Seigneur. Aide ton prochain à découvrir le Seigneur. Míele akpe dam na Mawu ŋusẽtɔ, Mawu nublanuikpɔla, ame yi ke le mía ta kpɔm le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. Ele mía gbɔ, esɔ ɖe mía ŋuti togbɔ be míele vɔvɔ̃m le edɔ manyata yi ke le nu gblẽm le ŋkeke kple zãwo me la, Mawu ƒe asi le mía dzi. Míedo wɔna ɖe tome yi ke dzi míeda ŋkɔ be míele ɖeka. Enye wɔna yi ke ana be hamea, agbalẽƒedo hamenɔƒea nakpe ɖe hameviwo, hamevi yiwo ke le ɣeyiɣi sesẽwo me tom. Eye míewɔ ɖoɖo be le míele ɖeka ƒe projet ya mea, agbalẽ ƒe do xamenɔƒea akpe ɖe xamevi 100 ŋuti le nyitsɔ dzoɖagbe ƒe ŋkekea gbe. Ale be míexɔ ameawo ƒe ŋkɔ vɔ, ame yiwo ke ŋuti míakpe ɖoa, míexɔ woaƒe ŋkɔ vɔ. Wonye míaƒe hameviwo le agbalẽ ƒe do hamea me. Eye míada akpe na hameviwo, mía nɔwo, mía fo kple mía dawo yiwo ke tsɔe ɖe wo ɖokui dzi etsɔ fi ɖa eye wova wɔ kitawo na mí. Mawu ŋusẽtɔ naɖo woƒe ɣeyiɣiwo teƒe na wo. Je disais tantôt que nous avons mis sur pied un projet dénommé Projet 1000 Deka qui consiste à assister les fidèles de la paroisse d'Agbalépédogan qui traversent des moments difficiles dus à la situation que nous tous nous vivons actuellement. Ce projet nous permettra d'assister 100 fidèles, 100 foyers, les octroyant des aides en vivres et non vivres pour pouvoir résister contre cette maladie, le Covid-19. La distribution de ces produits se fera le lundi 18 mai 2020 à partir de 8 heures. Nous disons déjà que la liste des personnes à assister est déjà établie. Donc ceux qui ne font pas partie de cette liste, de grâce, permettez-nous d'assister cette première vague avant de penser à vous. Merci. Nous disons aussi merci aux fidèles qui sont venus hier nous préparer les kits pour la distribution de lundi. Trouvez ici nos sincères remerciements et soyez comblés par le Saint-Esprit. Amen. Míatsɔ gbe na groupe musical ale be mía woana mí xa ɖeka míayi wɔnawo dzi akpe. Ale si wonyo, ale si wovivina, be nɔviwo nawɔ ɖe ɖeka anɔ anyi ɖe lɔlɔ̃ me. Ale si wovivina, be nɔviwo nawɔ ɖeka anɔ anyi ɖe lɔlɔ̃ me. Oyigbɔna esi wònyo, ale si wovivina, be nɔviwo nawɔ ɖeka nɔ anyi ɖe lɔlɔ̃ me. Yesu xɔlɔ̃ nye Yesu. Yesu xɔlɔ̃ nye Yesu. Awo Yesu xɔlɔ̃ nye Yesu. Yesu xɔlɔ̃ nye Yesu. Ekpɔna mía ta, ena mí mí. Xɔlɔ̃ nye Yesu. Oh Yesu. Yesu xɔlɔ̃ nye Eya bena mí. Xɔlɔ̃ nye Yesu. Oh Yesu. Awo Yesu xɔlɔ̃ nye Yesu. Oh Yesu xɔlɔ̃ nye. Lãmosese kple ƒonyago dzi emavala emanu kplɔla nya ɖe le nye axawo dzi menye be vɔa ɖeke mewo o. Lãmosese kple ƒonyago dzi emavala emanu evavala emanu evavala emanu enye be vɔa ɖeke maƒo gogo evavala emanu evavala emanu evavala emanu menye be vɔa ɖeke maƒo gogo evavala emanu. Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me, mina míase egbe kɔsiɖa mawunye evegbeatɔwo. Míakpɔ gbãtɔ le dɔwɔƒe agbalẽ me. Dɔwɔƒe agbalẽ ta wuiadre tso kpukpui blaeve-vɔ-velia va se ɖe blaetɔ̃-vɔ-ɖekɛlia dzi eye evelia míakpɔe le Petro ƒe agbalẽ gbã eta tso kpukpui wuietɔ̃lia va se ɖe blaeve-vɔ-velia dzi. Mina míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ dzɔdzɔetɔ, míekafu wò, míesubɔ wò, míedo wò ɖe dzi. Míeda akpe na wò elabena nèkplɔ mí tso ŋdi va na ɣeyiɣi vevi sia me. Aƒetɔ yi la su be míase wò agbenya yi ke agagbɔ agbe míaƒe luʋɔwo. Ke le ɣeyiɣi vevi sia me la, míekpe be nàʋu míaƒe dziʋɔtruwo ne míaxɔ nya la míakɔ de edɔwɔwɔ me. To mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me dzi sia katã le. Amen. Suivons à présent les deux premiers textes. Le premier se trouve dans Actes des Apôtres, chapitre 17, du 22e au 31e verset. Et le second se trouve dans 1 Pierre, chapitre 3, du 13e au 22e verset. Je le lis selon la version Louis II. Paul, debout au milieu de l'aréopage, dit: Hommes des Athéniens, je vous trouve à tous égards extrêmement religieux, car en parcourant votre ville et en considérant les objets de votre dévotion, j'ai même découvert un autel avec cette inscription: À un Dieu inconnu. Ce que vous révérez sans le connaître, c'est ce que je vous annonce. Le Dieu qui a fait le monde et tout ce qui s'y trouve, étant le Seigneur du ciel et de la terre, n'habite point dans les temples faits de mains d'hommes. Il n'est point servi par des mains humaines comme s'il avait besoin de quoi que ce soit. Lui qui donne à tout la vie, la respiration et toutes choses. Il a fait que tous les hommes sortis d'un seul sang habitent sur toute la surface de la terre, ayant déterminé la durée des temps et les bornes de leur demeure. Il a voulu qu'ils cherchent le Seigneur et qu'ils s'efforcent de le trouver en tâtonnant, bien qu'il ne soit pas loin de chacun de nous, car en lui, nous avons la vie, le mouvement et l'être. C'est ce qu'ont dit aussi quelques-uns de vos poètes. De lui, nous sommes la race. Ainsi donc, étant la race de Dieu, nous ne devons pas croire que la divinité soit semblable à de l'or, à de l'argent ou à de la pierre sculptée par l'art et l'industrie de l'homme. Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes, en tout lieu, qu'il est à se repentir. Parce qu'il a fixé un jour où il jugera le monde selon la justice par l'homme qu'il a désigné, ce dont il a donné à tous une preuve certaine en le ressuscitant des morts. Amen. 1 Pierre 3, du 13e au 22e verset. Et qui vous maltraitera si vous êtes zélé pour le bien? D'ailleurs, quand vous souffrirez pour la justice, vous seriez heureux. N'ayez d'eux aucune crainte et ne soyez pas troublés. Mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur, étant toujours prêt à vous défendre avec docteur et respect devant quiconque vous demande raison de l'espérance qui est en vous et ayant une bonne conscience afin que là même où il vous calomnie, comme si vous étiez des malfaiteurs, ceux qui décrit votre bonne conduite en Christ soient couverts de confusion. Car il vaut mieux souffrir, si telle est la volonté de Dieu, en faisant le bien qu'en faisant le mal. Christ aussi a souffert une fois pour le péché, lui juste pour des injustes, afin de nous amener à Dieu, ayant été mis à mort quant à la chair, mais ayant été rendu vivant quant à l'esprit, dans lequel aussi il est allé prêcher aux esprits en prison, qui autrefois avaient été incrédules lorsque la patience de Dieu se prolongeait au jour de Noé, pendant la construction de l'arche, dans laquelle un petit nombre de personnes, c'est-à-dire huit, furent sauvées à travers l'eau. Cette eau était une figure du baptême qui n'est pas la purification des souillures du corps, mais l'engagement d'une bonne conscience envers Dieu et qui maintenant vous sauve, vous aussi, par la résurrection de Jésus-Christ, qui est à la droite de Dieu, depuis qu'il est allé au ciel, et que les anges, les autorités et les puissances lui ont été soumis. Parole du Seigneur. Amen. Nous allons continuer avec le cantique numéro 193 dans le recueil Eve. Míayi edzi kple xa 193 ƒe kpukpui eve gbãtɔwo, 193. Gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔla nyui le Kristotɔwo xada. Lé mía lɔnu ye kplɔ mí gbedzi mɔzɔlawo siawo. Luʋɔ gbɔdzɔ kpɔ dzidzɔ labe gbe vivi la ɖi dze yonyeme mɔzɔla va makplɔ wò yi aƒe. 193, míadzi ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia le tsitre nu. Veuillez vous asseoir na míanɔ anyi. Míaƒe ŋkekea dzi mawunya etɔ̃lia ele Yohanes ƒe agbalẽ me, Yohanes ƒe agbalẽ ta wuienelia tso kpukpui wuiatɔ̃lia va se ɖe blaeve-vɔ-ɖekɛlia dzi. Le troisième texte du jour est tiré de l'évangile selon Jean au chapitre 14 du 15e au 21e verset. Yohanes ƒe agbalẽ ta wuienelia tso kpukpui wuiatɔ̃lia va se ɖe blaeve-vɔ-ɖekɛlia dzi. Ne miele lɔyem la, milé nye seawo me ɖe asi, eye nye la maɖe kuku na Fofo la, eye wòana nyaxɔɖeakɔla bubu mi bena wòanɔ anyi kpli mi va se ɖe mavɔmavɔ me. Nyateƒe gbɔgbɔ si xexeame mate ŋu axɔ o, elabena mekpɔnɛ o, eye menyanɛ hã o. Ke miawo la, mienyae, mienya eyama, elabena ele mia gbɔ, eye wòanɔ mia me. Nyemagblẽ mi ɖi tsyɔ̃evi o. Megbɔna mia gbɔ. Esusɔ ʋɛe ko eye xexea me megale kpɔ ye ge o. Ke miawo la, miakpɔm. Elabena nye la mele agbe eye miawo hã mianɔ agbe. Le ŋkeke ma me la, miadze sii bena mele Fofonye me eye miawo hã miele menye eye nye hã mele mia me. Ame si si nye seawo le eye wòlé wo me ɖe asi la, ame ma enye ame si le lɔ̃yem. Ame si lɔ̃am la, Fofonye alɔ̃e eye nye hã malɔ̃e eye maɖe nye ŋutɔ ɖokuinye afiae. Amen. Bien-aimés dans la foi, suite au désir de l'homme incessant, le monde va de l'envers à l'envers. Devant la perversion du monde de nos jours, la recherche et la découverte du Seigneur devient une nécessité, une impérative à chaque être humain. Míenyae be le amegbetɔwo ƒe didi ta, xexea me le tɔtrɔm le gbegblẽ me. Ale be xexea me gblẽ le egbe ƒe ŋkekeawo me. Eye nu yi ke hiã na amegbetɔvi la, enye be wòadi eye wòake ɖe Aƒetɔ la ŋu. Eyae nye míaƒe dɔdeasiwo le egbe ƒe ŋkekea me. Peu de personnes ont trouvé le Seigneur dans leur recherche à partir de leur découverte. D'autres non. Pourquoi? Comment s'est passée la recherche pour que ces réponses soient oui et non? Míenyae be amegbetɔwo le woƒe Mawu didi me la, ame ʋɛ aɖewo ko ye te ke ɖe Mawua ŋuti eye ame gbogbo aɖewo womekpɔ ke ɖe Mawua ŋuti o. Nu ka ta? Aleke woƒe Mawua didi va yi ɖo ale be ŋuɖoɖo aɖe nye ẽ, ŋuɖoɖo aɖe nye o? Míakpɔe be amewo ƒe Mawu didi la mele vevie abe ale yi ke míedina sika kple klosalo. Mele vevie abe ale yi ke míedina dɔ, ale yi ke míedina be míanye ame ŋkutawo le dua me, míanye srɔ̃tɔwo. Enumawoe nɔna veve ɖe na mí le egbe ƒe ŋkekeawo me. La recherche de Dieu, nous ne pouvons pas la comparer à ce que nous cherchons dans notre vie. Parce qu'aujourd'hui, ce qui prime dans notre vie, c'est chercher de l'or, chercher de l'argent, trouver de l'emploi, avoir une famille heureuse et stable. Tels sont nos désirs d'aujourd'hui. Afi ka míaƒe Mawu didi la le? D'où la nécessité des premiers d'aider les derniers à découvrir le Seigneur. Ehiã be ame yiwo ke ke ɖe Mawu ŋuti le nyateƒe me, ame yiwo ke do Mawua kpɔ, ame yiwo ke te, ame yiwo ke nɔ agbe kple Mawu le kadede nyuietɔ me eye wose Mawu ƒe vivi eye wonya ale yi ke be vivina le Mawu mea, woɖo la kpe ɖe woa nɔvi yiwo ke mekpɔ ke ɖe Mawua ŋuti o, ale be woawo hã woake ɖe Mawua ŋuti. Aleke woate ake ɖe Mawua ŋuti? Nu kae míate awɔ be míakɔ kpe ɖe mía nɔviwo ŋuti be míate ake ɖe Mawua ŋuti le nyateƒe me? Eya nye míaƒe dɔdeasi le egbe ƒe ŋkekea me. Voilà notre mission, celle de faire connaître Dieu, ce dont nous connaissons de Dieu, les qualités, l'amour de Dieu, sa toute puissance, la miséricorde de Dieu, ce que nous connaissons de Dieu. Nous devons le faire découvrir à d'autres personnes. Nu yiwo katã míenya le Mawua me, eƒe gãnyenye, eƒe ŋusẽtɔnyenye, amlimatɔnyenye yi ke ŋuti míawo míeke ɖo. Eyi ke ŋuti míeƒo asi ɖo eye míenya Mawu ƒe kpekpeme, eƒe kekeme, eƒe goglome eye míelé ɖe ŋutia, ye la nye míaƒe dɔdeasi be míakpe ɖe mía nɔviwo, ame yiwo ke le asi tsam le blukɔ me. Woto afi akpawo, woto afi akpawo, womekpɔ ke ɖe Mawu ŋuti o. Edze be míawo míakpe ɖe woawo ŋuti be woate ake ɖe Mawu ŋuti le nyateƒe me. Sans vous mentir, cette mission d'aider les autres à découvrir le Seigneur n'est pas aisée. C'est une mission difficile. Elle est jonchée d'obstacles, de souffrances, de persécutions. Cette mission est truffée de pièges comme la peur, le découragement, le renoncement. Míagblɔe be e amewo ŋuti kpekpe ɖo be woake ɖe Mawu ŋutia, enye nu sesẽtɔ, enye dɔ sesẽtɔ be nàte ake akpe ɖe ame bubu ŋuti be wòate ake ɖe Mawu ŋuti elabe le dɔa me le dɔ ma wɔwɔ mea, mele bɔbɔe ɖe o. Yometitiwo, ameŋutitsotsowo, fukpekpewo, xaxawo le mɔa dzi eye vɔvɔ̃, edzigbagba kple gbegbe ate va do mo ɖa le eyi me ke ne nane mebla ali dzi na mí o, nane mekpe ɖe mía ŋuti o. Ne míate akpe ɖe ame ŋuti be wòate ake ɖe Mawu ŋutia, ehiã Mawu ƒe kpekpeɖeŋu. Ehiã Mawu ƒe alɔdodo. Pour bien réussir cette aide à apporter à l'autre, pour qu'il découvre Dieu, pour qu'il découvre le Seigneur, il faut l'assistance de Dieu lui-même, l'assistance du Saint-Esprit. C'est ce dont le Seigneur Jésus a promis à ses disciples dans le troisième texte. En effet, le Seigneur Jésus-Christ, sentant la fin de sa mission terrestre, avait annoncé à ses disciples qu'il est l'heure que je retourne vers mon Père. Mais cette annonce troubla les disciples. Cette annonce leur rendit triste. Cette annonce leur découragea à telle enseigne qu'ils perdaient leur courage et qu'ils étaient devenus comme des craintifs. Míagblɔ be le Yesu Kristo le yi me ke ese le eɖokui me be edɔ yi ke wòva be wòawɔ le xexea me ewu dɔa nu eye ehiã be wòatrɔ ayi ɖe toa gbɔa. Egblɔ na eƒe apostolowo be ɣeyiɣi la de be matrɔ yi ɖe fofonye gbɔ. Eye Yesu Kristo ƒe nyagbɔgblɔ ya na be apostolo ƒe dzi gbã, woƒe dzi ʋuʋu, wovɔ̃ ŋutɔ elabe eyi me le ɣeyiɣi me ke Yesu Kristo le wo gbɔ. Nu sia nu ewɔna na wo, naneke medo mo dzegli na wo kpɔ o. Xaxa ɖe sia ɖe yi ke do mo ɖa la, Yesu Kristo negbe nya ke nua, ɖe sia ɖe zina ɖoɖoe, ɖe sia ɖe yina to. Eye Yesu Kristo agblɔ na eƒe nusrɔ̃la be, mele dzodzom, magblẽ mi ɖi. Enye nu sesẽtɔ na apostolowo. Míagblɔ be Yesu Kristo ye do gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋugbe. Gbɔgbɔ kɔkɔe ke ate akpe ɖe mía ŋuti, ate akpe ɖe amewo ŋuti be woaɖe gbeƒã Mawu, woaxlẽ Mawu ƒe nutsuwɔwɔwo afia, woana be amegbetɔwo, amegbetɔ ƒomea nake ɖe Mawu ŋuti le nyateƒe mea. Gbɔgbɔ kɔkɔe ma ƒe ŋugbe ye Yesu Kristo do na eƒe apostolowo le mawunya etɔ̃lia me. Ebe, Nyemagblẽ mi tsyɔ̃eviwo o, meyina ɖe Fofo la gbɔ. Ne meyi la, madɔ nyaxɔɖeakɔ bubu, gbɔgbɔ kɔkɔe nyateƒe gbɔgbɔ, eyi ke ne eva, akplɔ mi le nu sia nu wɔwɔ me. Cette mission d'aider l'autre à découvrir le Seigneur nécessite l'assistance du Saint-Esprit, nécessite la présence du Saint-Esprit, nécessite sa direction, son soutien. C'est ce que le Seigneur Jésus a promis à ses disciples, attristés par le fait que le Seigneur devrait les quitter pour le ciel, les laisser seuls face à l'adversité des persécuteurs. Dans notre premier test, ils étaient abandonnés. Ils étaient laissés à eux-mêmes. C'est ce qu'ils pensaient. Mais le Seigneur leur a promis le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu qui les soutiendra dans leur mission. Oui, Dieu n'est pas un homme pour mentir. Quand il promet, il le réalise. Quand il promet, il l'accomplit. Il a promis le Saint-Esprit et c'est ce qu'il a accordé à Paul et Pierre, qui les ont encore rendus, qui les a fortifiés et ils ont lancé leur mission dans le monde païen. Míagblɔ be Mawu menye amegbetɔ be wòable o, bena wòado ŋugbe eye mawɔ ɖe edzi o. Eyi ke Yesu Kristo do Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋugbe. Gbɔgbɔ Kɔkɔe yi ke ƒe ŋugbe wòdo la, míekpɔ be Gbɔgbɔ Kɔkɔe eva apostolowo dzi abe Paulo kple Petro. Eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe ma ye na be ame yiwo ke nye ame gbɔdzɔgbɔdzɔwo le Yesu Kristo ƒe dzodzo megbea, wotrɔ zu ŋusẽtɔwo eye woɖe gbeƒã Kristo la to edu yi edu me. Míagblɔ be woƒe gbeƒãɖeɖea menɔ bɔbɔe ɖe o. Woƒe gbeƒãɖeɖea menɔ bɔbɔe ɖe o. Nous voyons comment l'arrivée du Saint-Esprit a métamorphosé Paul et Pierre, qui, avec bravoure et ténacité, ont apporté l'évangile aux hommes, malgré les persécutions et les menaces qui pesaient sur leur tête. De Thessalonique, passant par Bérée jusqu'à Athènes, Paul a essuyé des menaces. Paul était confronté à des persécutions des Juifs et de Thessalonique. À chaque instant, il fuyait quand ces persécutions-là se faisaient grandes. C'est ce qui nous dit notre premier test. Paul, arrivé à Athènes, a constaté que le peuple athénien était un peuple religieux. Ils adoraient Dieu comme nous tous. Mais leur adoration est une adoration physique, visible. Ce n'est pas une adoration intérieure. Míagblɔ be le Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe vava me, Paulo kple Petro, ame yiwo ke nye ame gbɔdzɔgbɔdzɔwoa, ŋusẽ ge ɖe wo me eye wozu ame kalẽtɔwo eye woɖe gbeƒã nyanyui la. Le kpɔɖeŋu me, le mawunya gbãtɔ me, Paulo to Tesalonika va yi ɖe Bere, va yi ɖe Atenia, míakpɔ be eyometitiwo wova le dzidzim ɖe edzi ale be Yudatɔ yiwo ke le Tesalonika woxɔ aʋa ɖe Paulo kple Sila ŋuti ale be Paulo si dzo tso Tesalonika va yi Bere. Wogatie yome le Bere. Paulo si dzo le Bere va yi Atenia. Eyi ke wòva ɖo Atenia, ede dzesi be edua me tɔwo wonye ame yiwo ke subɔna Mawu le ŋkume. Eye wosubɔna enuwɔwɔwo, woda asi enuwɔla. Les Athéniens adoraient les créatures et laissaient de côté le Créateur. Ils adoraient les pierres, les arbres, l'or, l'argent, les pierres, les fleuves. Mais de l'autre côté, ils ont laissé le vrai Créateur, l'unique, le vrai, le Père de Jésus-Christ. Mais sur une plaque, ils ont mis à un Dieu inconnu. Ça voudrait dire qu'ils ne voulaient pas offenser toutes les divinités de la terre. Et Paul a trouvé une occasion pour les évangéliser. Míele gbɔgblɔm be eyi ke Paulo va ɖo Atenia, ede dzesi be Ateniatɔwoa wonye mawusubɔla le ŋkume, ekpetatawo, etrɔwo, tɔgbui zikpuiwo, atiwo, etsiwo, etɔwo subɔm wole. Wole nuwɔwɔwo subɔm ɖe asi le enuwɔla ŋuti. Ame yi ke edze be woasubɔa, wogblẽe ɖi eye wole xexeame ƒe nuwo subɔm. Paulo wɔ yɔyɔ na wo be, mía tɔwo, le nyateƒe me menya be Mawu, mawuwo subɔlawoe mienye, gake mieŋlɔe le kpetata ɖe dzi be. Mawu yi ke mi menya o gake miele esubɔm, Mawu ma ye mekɔ va na mi egbe. Eyae nye Mawu kitikata, Mawu kpekpesege, ame yi ke yia va metia va gbeɖegbeɖe o. Eyae wɔ dziƒo kple anyigba. Eya mae dze be miasubɔ to Yesu Kristo dzi ale be ɖeɖekpɔkpɔ nawɔ ŋka? Ɖeɖekpɔkpɔ nate asu mia si. Le mawunya etɔ̃lia me, Petro le gbɔgblɔm be, Mía tɔwo mínya be hafi míaɖe gbeƒã mawunya manɔ bɔbɔe ɖo. Yometitiwo nado mo ɖa, gake mibla miaƒe alowo dzi, elabena Kristo kpe fu do ŋgɔ na míawo. Kristo lɔ̃ mí ta eye wòkpe fu ɖe míawo mía ŋuti. Eya ta edze be míawo hã míalɔ̃ ame bubuwo ale be míalɔ̃ akpe fu ɖe wo ta. Meka ale yi ke ƒoƒoa nava do mo ɖa o. Meka ale yi ke yometitia nava do mo ɖa o. Meka ale yi ke woaƒo gbe ɖe mía ŋuti o. Meka ale yi ke woaɖe adze ɖe mía si o. Petro be míalé míaƒe xɔse me ɖe asi eye míawɔ dɔ. Míalɔ̃ akpe fu hena Mawu ƒe kafukafu akɔ ɖe gbeƒã Mawu ƒe nyanyui la. Lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Egbe ƒe nyatia be kpe ɖe hawòvi ŋu be wòake ɖe Aƒetɔ la ŋu. Bien-aimé dans la foi, le thème d'aujourd'hui dit aide ton prochain à découvrir le Seigneur. Quel Seigneur? Comment le connais-tu? Peux-tu dire avec certitude que tu connais le Seigneur? Pour pouvoir aider quelqu'un à le connaître, toi-même, tu dois d'abord faire l'expérience de Dieu. Quelle expérience de Dieu as-tu fait? As-tu réellement découvert la grandeur de Dieu, sa toute puissance? Les Athéniens adoraient un Dieu qu'ils ne connaissaient pas. Je pense que c'est le cas. C'est notre cas aujourd'hui. Nous adorons un Dieu que nous pensons connaître, mais que nous ne connaissons pas en réalité. Lɔlɔ̃tɔwo, hafi nàte akpe ɖe ame bubu ŋuti bena wòake ɖe Aƒetɔ ŋuti la, edze be wò ŋutɔ nànya Aƒetɔa, nàdze si Aƒetɔa. Ɖe nènya Aƒetɔa le nyateƒe mea? Ɖe nèdo Aƒetɔa kpɔa? Ɖe nèdo Aƒetɔ ƒe ŋusẽtɔnyenyea kpɔa? Nu kae nènya ku ɖe Mawua ŋuti? Nyanyuia le gbɔgblɔm be Ateniatɔwo wosubɔ Mawu yi ke womenya o. Ele abe míawo ke egbe ene. Míele gbe ƒom na mía ŋutɔ mía ɖokuiwo be míele Mawu subɔm gake Mawu yi ke subɔm míele la, mímedze sii le nyateƒe me o. Mímedze sii le nyateƒe me o. Eya ta aleke wɔ ge míala ale be míate akpe ɖe mía nɔviwo ŋuti be woake ɖe Mawu ŋuti? Comment devrons-nous faire procéder pour aider les autres à découvrir le Seigneur? Toi-même, tu es un témoignage vivant. Tes actes, ton comportement, ton vécu témoignent plus que l'évangile que tu annonces. Comment te comportes-tu dans ton foyer? Comment te comportes-tu dans ta société, dans ta communauté, dans ta famille? Est-ce que tu es un bon témoignage vivant pour le Seigneur? Si tel n'est pas le cas, mon frère, toi et moi, nous ne sommes pas encore aptes à aider les autres. Aidons-nous d'abord nous-mêmes à découvrir le Seigneur et après l'avoir découvert, nous allons aider les autres à le découvrir. Lɔlɔ̃tɔwo le míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo me. Hafi míakpe ɖe mía nɔviwo ŋuti be woake ɖe Kristo ŋutia, edze be míawo míake ɖe Kristo ŋuti gbã. Leke míawɔ akpe ɖe woa ŋuti? Míele gbɔgblɔm be míaƒe gbe sia gbe gbenɔnɔwo, hadomegbenɔnɔwo, srɔ̃gbenɔnɔwo, ƒomegbenɔnɔwo eɖea gbeƒã wu nyanyui la. Ne agbe fitifitinɔla míenye, agbe barabaranɔla míenye le míaƒe habɔbɔ me, hatsotsowo me, le míaƒe ƒomewo me la, mate anye ɖaseɖiɖi nyuietɔ o. Eya ta edze ƒãa bena míakpe ɖe mía ŋutɔwo mía ŋuti gbã bena míake ɖe Mawu ŋuti le nyateƒe me. Bena ne mía míeke ɖe Mawu ŋuti kple eƒe nublanuikpɔkpɔ tɔnyenyea ŋutia, Hafi boŋ míawo míate ŋu ka ate kpe ɖe ame bubuwo ŋuti. Lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Egbe nyatia le yɔyɔ wɔm na nye kpakple wò be kpe ɖe hawòvi ŋu be wòake ɖe Kristo ŋuti. Míaƒe mawunyagbɔgblɔ ɖeɖe mate asu o. Míaƒe mawunyagbɔgblɔ ɖeɖe mate asu o. Miɖo la do alɔ na ameawo, akpe ɖe ameawo ŋuti le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. Nu suetɔ kekea yi ke le mía si la, míamae kple mía nɔnɔewo, eyae ɖe Kristo ƒe lɔlɔ̃ fia. Mon frère et ma soeur, le thème de ce jour nous exhorte à aider nos prochains à découvrir le Seigneur. Comment pouvons-nous les aider dans ces situations? Est-ce seulement avec l'évangile? L'évangile seul ne suffit pas. Il faut des actions sociales en leur endroit. Les venir en aide, partager le peu que nous avons avec eux afin que ce témoignage soit plus vivant. Nya lɔlɔ̃tɔwo, míesusui be Mawu magblẽ mí ɖi o. Eyi ke wòdo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋugbe ne eƒe apostoloa, gbɔgbɔ kɔkɔe neva míawo hã mía dzi la, míawo hã míate ake ɖe Kristoa ŋuti. Ado ŋusẽ mí ana be míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo azu ŋusẽ ale be míaɖe gbeƒã Kristoa le nyateƒe me hena ame kemewo ƒe nyona hena xexea katã ƒe ɖeɖe to Kristo Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Mon frère et ma soeur, aider le prochain à découvrir le Seigneur. Nous n'allons pas à y arriver sans l'aide de l'Esprit Saint. Seulement, si nous nous laissons disposer à recevoir le Saint-Esprit promis par notre Seigneur Jésus-Christ, c'est ce Saint-Esprit-là qui nous métamorphosera afin que nous devenions forts pour annoncer l'Évangile, l'Évangile qui sera la source de salut de l'humanité. Puisse le Saint-Esprit nous venir en aide. Amen. Lɔlɔ̃tɔwo, mide moto ne miado gbe ɖa. Mawu ŋusẽ katãtɔ, fiawo dzi fia, wò yi ke megblẽ na mí ɖi gbeɖegbeɖe o. Aƒetɔ nyuietɔ yi ke nènye la, ègaɖoe be yeaxlɔ̃ nu mí, yeafia nu mí, yeagbɔ agbe mí to wò nya la sese me. Aƒetɔ, nèto wò gbɔgbɔ kɔkɔea dzi fia nu mí le gaƒoƒoea me eye nèle biabiam tso mía si be míakpe ɖe mía xaviwo ŋuti be woake ɖe wò mɔ gbagbe la ŋuti. Aƒetɔ, kpɔ mí ɖa. Edze be míawo míake ɖe ŋutiwò gbã hafi míanya vivisese yi ke le mewò hafi míate afia ame bubuwo ale yi ke woate ate ɖe ŋutiwò. Gake Aƒetɔ, míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo na be míele ʋiʋlim ŋkeke yi ŋkeke. Míeɖe kuku na wò be nàkpe ɖe mía ŋuti le ɣeyiɣiawo me be míawo míake ɖe ŋutiwò, be míate akpe ɖe mía nɔviwo ŋuti hã be woake ɖe wò Mawu gbagbe la ŋuti bena míakpɔ agbe le gbɔwò, elabena wòe nye agbea ƒe kpɔtsoƒe, Mawu ŋusẽtɔ kple dɔmenyotɔ. Aƒetɔ, menye amee nènye be nàdo ŋugbe mawɔ ɖe edzi o. Nèdo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋugbe na mí. Míeɖe kuku na wò be kpe ɖe mía ŋuti be míawɔ mía ɖokui dzadzɛ hena wò gbɔgbɔ kɔkɔe la xɔxɔ. Aƒetɔ, kɔ mía ŋuti kekekekekeŋ eye nàwɔ mí nɔwòƒee ale be wò gbɔgbɔ kɔkɔe nava xɔ mí kɔ do se. Ɖe mɔ be wò gbɔgbɔ kɔkɔe naɖo mí abe dze nene, wòaku mí abe kpe nene, bena Fofo míaɖe gbeƒã wò nya nyui la. Meka nu yi ke ado mo ɖa o. Bla ali dzi na mí, ɖe vɔvɔ̃ dzodzo nyanyanya, eye nàdo ŋusẽ mí be míaɖe gbeƒã ɣeyiɣi wò nyanyui la, ɣeyiɣi li, ɣeyiɣi meli o, vovo li o, vovo meli o. Do ŋusẽ mí be míawɔe alea. Mawu nublanuikpɔla, nègaʋu kɔsiɖa yeye ƒe agbowo nu na mí. Míetsɔ mía ɖokui le gbegblẽm le asiwò me le kɔsiɖa ya me. To kɔsiɖa katã me kpli mí. Ɖe mí ɖa le afɔku, enyadzɔdzɔ, afɔku kpata, ku kpata. Ɖe mí ɖa le eyawo me katã me eye nàdzɔ mía ŋuti. Aƒetɔ, míeɖo wɔna ɖe tome le tsɔ dzoɖagbe dzi. Míeɖe kuku na wò be nàna kpekpeɖeŋu yi ke hiã na dɔa wɔwɔ ale be míate awɔ dɔa le wò Mawu gbagbe la ƒe ŋkɔ me hena wò Mawu la ƒe ŋkɔ ƒe ŋutikɔkɔ. Míetsɔ agbalẽ ƒe doxɔamenɔƒea katã le gbegblẽm ɖe asiwò me. Míaƒe hatsotso vovovowo katã le xamenɔƒea, míetsɔ wo me nɔlawo katã le gbegblẽm ɖe asiwò me. Mawu, ne edze bubuwo gbɔ la, ɖo ŋku mía dzi. Aƒetɔ, míetsɔ Togo Presbyterian Nanyo hamea katã le asiwò me dem eƒe kplɔla gbãtɔwo. Aƒetɔ, ve woa nu eye nàkpe ɖe woa ŋuti be woakplɔ hamea le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. Nublanuikpɔla kple dɔmenyotɔ, míetsɔ Togo dukɔa katã le gbegblẽm ɖe asiwò me. Dɔnɔwo, ahosiwo, tsyɔ̃eviwo, amemanɔsitɔwo, ɖekatianyilawo, ɖeviwo ke le kpɔdome, Aƒetɔ, míeɖe kuku na wò be nàkeke wò abala sesẽ atsɔ wo dometɔ ɖesiaɖe dzi. Wò amenuveve nesɔ vɔ ɖe, nesɔ gbɔ ɖe mía dzi, eye mègagblẽ mí ɖi o loo. Aƒetɔ, do wò asi ɖa, eye nàxɔ na mí to mía Ɖela Yesu Kristo, Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitrenu, míatsɔ gbe ɖeka ado mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe gbe si wòfiɔ mí agblɔ dziɖoɖeameŋutɔe be, Mía Fofo si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nakɔ, wò fiaɖuɖu nava, woawɔ wò lɔlɔ̃nu si be ale si wònɔ le dziƒo ene. Na míaƒe nu sia su mía megbe la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí si be ale si míawo hã míetsɔe ke ame siwo da vo ɖe mía ŋuti la ene. Eye míaƒe mí tetekpɔ me ke ɖe mí tso wɔwɔtɔ la si me. Elabena tɔwò nye fiaɖuɖu kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe yi ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Kpe ɖe hawòvi ŋu be wòake ɖe Aƒetɔ la ŋu. Aide ton prochain à découvrir le Seigneur. Mina míaxɔ Mawu ƒe yayra. Yehova ayra mi eye wòakpɔ mia dzi. Yehova akɔ ŋkume ɖe mi eye wòave mia nu. Yehova atrɔ eƒe lɔlɔ̃mo ɖe mia gbɔ eye wòana ŋutifafa mi. Amen. Míawu nu kple xa 503 ƒe kpukpui gbãtɔ kple enelia. Nous allons terminer notre culte avec le cantique numéro 503 du recueil Éveil, la première et la quatrième strophe. Ɖe luʋɔ siwo bu tso ku ƒe asi me, xɔ ame bubuwo kpakple lɔlɔ̃, kpe ɖe hiãtɔwo ŋu ye nàɖe gawo, kplɔ mɔtralawo woava Yesu gbɔ. Wò ame si woɖe wɔ ɖeɖedɔ la, Yesu wɔ nu sia nu na amewo keŋ. Ha 503 ƒe kpukpui gbãtɔ kple enelia. Enelia. Bɔbɔ ɖe te ko ɖoŋu be akpɔ ŋusẽ wo. Yɔ ame kukuwo be woatrɔ dzi me ade woƒe xɔla yo metegbe be amewo nanye le afi sia afi be.